Hi guys, tuni kho ahi KPI Kangpokpi a kachanu toh kachapa toh kaloinu toh shopping kache diu ahi. Kagari jong gin hoi tapon, pede de de ti jeng tan ahi. Oh, tu chun kalhung tauve. Friends. Kivet lhon da hai mu. Vet lhon u. Chingthem. Anui tai. Chapang thil chu hoi thei na. Neo cha cha yo. Kangpokpi. Chapang thil hoi thei. Hoi thei je. Imacha kakivet doh hih lai ve. Koi la dei dei kichoh thei. Wah. Kei kahi dan koi pisiam kiti. Ei. Ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Inu go alho. Ching thi. Tu chun kichai tauve. Chi tau. Chi, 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 chi.